Dear Mr. Lonely. Dandanin malpas dagiti requirements ko iti panag-abroad ko, Marta. Nasaya ta, iti kasta maka-flight kan. Dakkelan ti utang ta, gapo iti day ta panag-abroad mo. Sana bale, tayo to nada ako ni di abroad. Unain ta abayadan dagiti utang ta. Ket into nagawid at agkasartan tumeten. Uray simple kumala ang akasal. Saan mat nga importante day takat. Tinapatag, agin inayat ta. Ken addan anak ta. Iso tirumbang nga isaganaan ta ti panagadal na. Di ka madanagan. Ipawit kunto amin as weldok. Ket sikan ti makam mo. Basta di na ko may suksukat agsingsingpat ka kuma. Amangan no sikat ti agaramid iti kalukwan ijay. Amangan no sikat ti saan ang makaibto. Sika ket sikantula ang ti ayatek. Awanin sa bali. Tandaan am dayta, Marta. Mama, panawan na ta ka din ni Papa? Wen anak, dandanin malpas ti papers ni papam iti panagabroad na. Ket sapay na kuma, tagsingsingpot ka. Kun lalaingam iti pagadalan nyo, ha? Sigud mat analaingak. Nangato akan na yung dagiti grades ko. Kan nasingputak mo't. Dayta, ti pagyamyamanak iti Diyos, anak ko. Tapinaraburan nak iti nasingpet, kan nasaririt nga anak. Oray siyak mat mama. Agyaman ak mat kanyigan. Tanaad da anak iti nasingpet mama. Kan nasingpet papa. Kamaudyanan na. Ag-flight tak matlaengen. Iso nga isagana mon ti maletak. Agan-anad ka kumakan hayon ijaya. Kailiw kanto lakit di. Kanayon kanto nga umawag ha. Wen, di ka madanagan. Kanayon ka nga awagan. Kan pangasim di ka agsangit. Tama nga nuray siya kat agsangit matay. Kasanumat ngamin. No panunutak adu atawan asan tangag kita. Kaslasaan ko akabalan. Kabaalam day tas. Di ka agdanag. Kanayon ka nga awagan. Sa bagay matkiti malang arod. Tayimpaki kung dagiti usar mo. Hello, Jovan. Imawag ka manin lakay. Siyempre, kumustahin kayo iti anak ta? Mailiwak unay kan. Nagrigat at talaga ti umadayo. Numakaurnong tanton. Uray sa anak ko nga agsubli diti abroad. Wala kay. Sana bale, nabayada kong dagiti utang ta. Iso ti inon unak abinayadan, babaen ka dagiti impawpawit mo. Iso nga agan anos ka kumadita, ha? Wen, agan ano sak para kada kayo iti anak ta. Kat, kumusta mo ti panagadal ni Elaine? Nasaya at mat. Nangangatulat ta dagiti grado na lakay. Nalaing ti anak ta. Nasaya at nga rin no kasta. Tapno at aagas ti bambanog ko. Sige agpakada akon. Ang dapat aramidag. Ikumusta nagtulatan iti anak ta? Wala kay. Sige nga rod. Kati kanayon ko nga ibagakan ka, ha? Agan-anad ka dita. Api nga tatatang. Idi, masansanti awag kanyak ni Jovan. Ita, sagpaminsan laangan. Ken kanayon pa'y ngagdardaras. Ken saan matan anagpaw itabulan. Ay, urayam lata anak ko. No umawag, damagam no da problema na. Madandan aga naktatang. Amangan no adamot tindakas anapasamak iti asawa. Di kag panunod iti sana nasayaat. Ang kararag kalatan, asapay lakuma, tanasayaat ti kasasaan ni Jobaan. Day tamot at talaga ti kanayon kong aramidan tatang. Agdanagaklat ta. Uray ni Elaine, makadkadlaw pa yan. May sabulan ngaminan adi na nakasauti amana. Ay makamukalatan na mangilawlaw iti anak mo.
Jovan dumawawag. Sungbata ka, Dagos. Hello, Jovan. Kumusta kan? Apay aman no abulan adi ka nagparparik na. Anya tinapasamakan ka. Ada ka di problema? Mabit lang dito pa nagsarita ta. Sika kumapay lang ti makamu iti anak ta. Naawa na anak iti trabaho dito eh. No kasta nga rod. Apay adi ka pa'y lagawid. Honey? Ha? Sino day jay ang babae, Jovan? Bye. Hello? Hello? Inadap na. Anya ti kayang asawan day to eh. Sino day jay ang babae? Adda nga takadenden na ni Jovan? Nasayatan malatiw ka. Si mangpet niya may naggapoy dya abroad. Agpada da iti nag-abroadan iti asawam. Ay ang kakasaw ta kaya't nakanaw ang makisaukan ka ta da ipadamag na. May papankadikin ni Jovan. Ah, Adda ka din sa bali akadenden na na ang babae. nay, kasano nga amom da itangay? Nangag ko tinagsao ang babae itay imawag kanyak tatang. Kat atapak ang babae na day jay. Aha, Ngam kayat kulat ta ang makasalita ni Ami. Ado ti kayat ko adamagan kan ko ana. malangarudain. Ingka iji balay da. Nasayata nakaumay ka, Marta. Kumusta kan? Okay atlaan. Nakaumayak. Takayat ko ti agdamag may papankin ni Jovan. Maipapan iti babae akadandan nana? Agpaisugayam ti atap ko. A babae na tinangag ko idi mawagag. Ngam agpaiso ka di anapukawan iti trabaho. Ha? Saan? Iti sigod lat ti pagtrab-trabahuan na. Sa anak ngaming agpadpadlaw kan kwa na tunggal makita. Di nakmadmadlaw. Ngam siya, kanayon ko ida makita iti babae na. Kastagaya. Sige nga rod, Ami. Agpakada akmay. Katagyaman ak iti impormasyon. Mabitlaan. Pau-pau itang nakakadipay? Nabayagan asaan ang nagpauin. Iso akasapulak nagtrabaho. Apag iso, agkasapulan ni Dexter iti agripak. Agripak ka kadagiti lako na. Nasingpot dahi a batchmate ko iti high school lak. No kayat mo lakit di? Kuyugan ka, tamapanta iti opisina na. Sige man nga rod. Katagyaman ak unay kan ka, Ami. Nagsakit na iti nga inaramid ni Jovan, tata. Yak pulos mapakawan iti da ito yung inaramid na. Ayan, dagiti ka rin na siyak tulang kayatan na. Ulbod na dyan lalaki. Napaglan nga ulbod. Kasano kay garuday na dagaya man sa balya ka dantin nana. Bagata na bayadan yung dagiti utang yaw. Sa kaya nagsardang agpauet. Sumurot akin ni amin ton bigat tatang. At na trabaho apang isarkan na kanya. Isungagyan kumapay lang dito ni Elaine. No ada akin ti trabaho. Huwag awan problema. Batch, aday apply ko. Gayam ko. Nasingpat. Kat makaamo kayo latan nga agsarita. Marta, iso ti agbalin a boss mo ni Dexter. Dexter, isumat ni Marta. Makaamo ka latan amang isuro iti aramidan na. Okay. Kaso iti patakaran mi dito eh. Minimum ti sweldo. Sagot ko ti lunch kan merienda yo. Sumrek kayo iti alas 8 ti agsapa. Ket ti dismissal yo alas 5 iti malam. Sige sir. Mangrugi ako no bigat no mabalin. Nasayat nga ron no kasta. Talagang amin nga kurang nga iti tauhan. Gusto daytan, Marta.
Lunch breakan. Timakder amin na dagiti kakadwam. Si kalangan ti sanpay. Ilupas ko kumaday to'y narugyak nga iripak, sir. Saanen? Umay ka, kaduan na kang lunch. Ah? Saan ka di adito'y kami nga ag-lunch, sir? Bayam dagiti kakadwam ditoy. Iso dati ag lunch. EJ tarwar nga ag lunch. Ang mga no ibaga ni Ami abay-bayan ka. Ah? Apay ko maabay-bay anak ngay, sir. Kat adamat makan dito'y. Awan mo't lang amin ti kadwa kamangan. Iso kayat ko. Duatan. Ta agistorya taman. Kasta ka di. O sige nga, Rod, sir. Kuyugan kayo amangan. Kastagahan tinapasamakan ka. Wan, sir. Iso ka sa bulak nagtrabaho. Tapno adda usaran mi iti anak ko. Uray sustento ti anak na. Saan namang mangten? Saan siguro, sir? Tinaudi na ibaga na kanya. Makaamuak pay laang kano iti anak mi. Tanapukawan iti trabaho. Ngam ko namit ni Ami, asaan kanumat anaawanan iti trabaho. Ay, sinayang natikaskan ka. Pagkunaan nyo iti dayta, sir. Panakita ka't nagagat ka nasingkot ka. Kang ronante amin, napintas ka. So kuna kun ti anak ko, tatang. Kat agyaman ak iti ano siya ang mga ayawan kan kwa na, ha? Mawan yaman na anak. Ay adadamagag. Apaya ka na yun na ka nga itulod nga iti busmaw. Ay, uray ko nakasaan, tatang. Agpilit matlat na. Agar-aram sa kang ka. Ah, ay, kwa, tatang. Ang imnod na planom ang makirelasyon manayin. Agpili ka kumaanalain. Diyak kaya't nga agbabawi kan tumanayan iti ka maudyanan na. Agyaman ak iti dayt apatigmaan nyo, tatang. Malagip ko man ni Juban. Talaga ka day asaanan na nagparparik na ka na kayaw nga gina. Saanin, tatang? Linipat na kami anaming pinsan. Nabayagan nga gararamakan ka, Marta. Kaano nakngaklonan ngay? Bueno, urayam ka di pala sumangpat ti amati anak mo? Saan mat nga iti dayta? Ngam kasladyak kayatan ti agayat. Gapot tadyak kayatan ti masaktan. Nosong bata nak, ikalay sa kadagos. Kat si kanto mo ti mangimaton iti business ko. Tada pa'y planok alokatan a barbaro a business. Bayam, panunutak anaimbag dayta asing-asing nga. Itatanalpasan ti kalay sata. Kaya't kung iti balay kung ti pagnaadan nyo iti anak mo, di ka madanagan. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ni Elaine. Agyaman nak iti panagayat mo, Dexter. Sikat inted ti Diyos apara kanya. Uray naglading ita, gapu iti inaramid ni Jovan kanya. Ngumad na kaanangan langon kanya. Di kagdanag. Jak aramidan tinarami ni Jovan kan ka. Gapotaddakan ka ti sapsapulak iti may sa babae. Saan ka materialistic? Kang runaan ti amin, nasingpet, nagagat, kaya napintas ka. Asawa na kun. Saanan arumbang abulaan na pailaan. Agpaiso amin timbaga. Naku, may kayo man dito opisina, tatang. Ada ka di ba kayo? Ay adda anak. Isungay mayak. Tamukit nga da ka ditaw. Anyat iba kayo, tatang. Simbangpet ni Juban. Birbirukad na kayaw. Kaya't na kay kano ang makita. Ti awanan bain ang lalaki. Ay, Adda pa'y laro pa ng agparang. ti kasayatan anak ka. Kasaritam. Ket ibagamon ti pudnaw. Tapno saan na ka ito naririribukain. Sige, tatang.
Ibagayo nga agkita kami. Tagtungtong kami. Ngam agpakada akpay iti asawa. At dapay laro pa mga agparang. Kalpasan ti panang baybay ang kada kami. Marta, pakawanan na kuma. Aklo nag-adakal tinagbasulag kada kayo. Nasulisog kat nabaybayan kayo. Apay ang nagpakita ka pa lang. Anya ti masapol mo. Nalpasan ti kontratak, Marta. Sana kung nagsubli edya abroad. Ken nagsina kami iti babae a kinaden na kejay. Kaya't kung nga ornusen ta kumati amin kadata. Nagpuskol matan ti rupang amang ibaga kanya. Nga ornusen tati amin, kalpasan a binaybayan na kami. Addan asawak, Jovan. Naragsaka kon itibiyag ko ita. Kat pangaasim, tasaan kan amang riribok. Gaputa saan kamot ari ni ribok ini. Numay papan iti anak na. Jak ipaidam kan ka. Gaputa si kalakit nga rutya mana. Marta, ulitak ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Jak amo no hapay na aramid ko ti kasjay. Agbabawi ka nag-abroad. Gaputa na pukaw kayo mat nga agina. Napakawan kan iti dayjeng nga naramid mo, Jovan. Impanaknak mo kanya. Asaan anapod no ti panagayat mo. Kat pagyamanak launay dayta. Taga po iti dayjeng nga inaramid mo. Naamamok ni Dexter. Apod no amang ipatpatag kanya. Gaputa inayat kan inkasarnak. Nga uray addan anak ko. Naragsak ti binangon mi a pamilya kini Dexter nga asawak Mr. Lonely. Nasingpet ken nadungo kanyak ni Dexter. Nang runa, ket maadaan kaminton iti anak. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marta. Agyaman pagayam Marta iti daytoy apakasaritaam. Saan laeng asika tinadadael ti pamilyana, gapo iti panagabroad ti partner mo. Ado, dagiti kakastoy apaspasamak. Ket nagasat ka, tanakabirok ka iti lalaki, anangayat ken ka iti napudno. Ket dagiti naasawaan anagabroad, ken agabroad to, agbalin kayo kumaanatibker, tapno saan amarakrak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Marta at taga Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Marta. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kapilitan na simuro takin ni Roland. Gapo tamasikuga kon. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Marta. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nukas na. Si katay nakailaw-anan ni Roland a waitress. Apay nga da ka dito'y balay na, ha? Kwa, ma'am. Iniawid nak ni Roland, gaputa masikuga. Nagpuskol matiro pa man niya. Sika, anaam-am mo na lang iti may nga inuman? Ha? Nagpayawid ka kankwana? Sika, amay isa lang a waitress, nga awan nagadalan na. Anya? Among ka di,
nga dan fiancé ni Roland. Kat siyak dayta. Ni, awan na sasauna kanyak, ma'am. Pwes, amom itan. Iso ano mabalin, pumanaw kan. Anya? Sige, alam dagiti kawas mo. Tarumwar kan dito'y balayda. Mamirmiraot! Urayang ka di pa'y asyak amis mo ti mangulod kan ka, ha? Pikuna ni Roland kanyak. Ag naedak dito'y balayda, aging gay ti Jack makapagpas nga eh. Jak magustuhan ti panagnaod mo dito'y balayda. Awan karbang ang mga agnaod dito'y. Pasensya kan, ngam saan asikat itong palag? No dikat ni Roland. Aday ta, Roland. Mangan kan. Siya ka mismo tinagluto iti sidaan. Sige. Ala, mangan kan tayalan ka iti danom. Sika, nangan ka din? Manganak tulat ta no mabisinak. Baybay am ka diti sa lunat mo. Idinto tagdadagsen ka. Sa anak pa'y amabisin. Ala, agtugaw ka, tagsango ta amangan. Diya kahit amabisinan ka. Nang runa, tagdadagsen ka. Nunalpas kan anagidalimanak dito'y kusina, ingka aglaban. Nagado dagiti kortina anasken alabaam. Wen, madam. Hoy! Garang ganjang! Inayon mo alabaan dagiti murang ko anaurno. Sige, ma'am. Ha? Kasta ti may parbankan ka. Ti agbalin akatulong dito'y abalay. Maawatam, ha? Nasayaat met, tainyawin na ka ti anak ko. Tapno addaag paay ababaunan mi. Kita ita ti kinapuskol ti rupa da ito'y agarang ganjang, mama. Di ka unay, iha. Amangan do saan amakaanos kat pumanaw. Awanton katulong tano kasta. Oh! Unyag pa'y sumama. Okay. Oh, Marta, ingkan aglabawan. Saya atom ti panaglabama. Oy, asik ka pa'y. Tababaunan ti kayarigam iti daytoy abanay. Nasaan ka kumaagarang ganjang nga agraraman adayo ang mapasamakan ka ti kastoy. Kasta uli ti banog ko ang naglaban. Nagdadagsan nga ulas kan kortina ti linabak. Sapay saan akayat ni Madam apaaramat ti washing machine da. Kastoy kadilatan. Agan ano saklatan dito'y balay da, Roland. Hoy! Apay anak katugaw ka payla ditoy. Nalpas ka din anaglaba? Wen, Madam. No kasta. Mapankan ijay kusina tagluto ka. Kaimasam ti sidaan alutuam. Sige, Madam. Ngamsakbay na. Ingka mangisaga na iti meriendami kan ni Delia. Tay-tay pay amabisin kami. Wen, Madam. Insabwag mo matun kanyak tilinaon ti baso, ma'am. Ha? Kasta ti kayarigam dito'y abalay. Umay ka! Tibok ko, ma'am! Idudong ko ti rupam di tayo saan! Anya ti bagam. Rabiin. Kahit kung ti paturog. Nabanugak o na iti trabaho kay opisina. Roland, mabalin ka di nga uray sana kung nga agnad dito'y balayo. Anya? Agawin ang laangan ni Jay lugar mi. Kasanon? Masikog ka pa'y mat nga rod. Di ka agdanag. Ay wanak ti sikog ko. Apay adi mo kayat dito'y balay. Kumpleto ti makan dito eh. Amok day ta. Ngam ijay probinsya. Ado ti presko a prutas ijay. Presko madagiti prutas dito'y balay. Takanayon nga umay aglako dito itay suki ni mama. Roland, saan na nga'y ayatan saan ka di?
Isong awan serbiti kadak dito'y balayo. Adaan ka pa'y nga rodan iti fiancé. Saan ka di? Dahita sikog mo ti pampanunutek. Kaya't ko anasalon at nga ipasngay mo. Kas itinakunak. Saan ko abaybay anti sikog ko? Siyak ti matungpal. Saan asi ka? Roland, patsyam nga ta, dagiti ibagakkan ka. Nga niya. Amang ano daktakas ti mapasamak dito'y sikog ko, no agbayagak pa'y dito'y balayo. Anya? Marigatan akong dito'y balayo. Gaputa inal daw ama bambanugak. Rabi ila ang ti panaginanak. Anya ti kaya't masawan? Nalablabas pa ingang babaunan ti pampamayan kanyak damamam kan ti fiancé. Kabilan nakpay ti fiancé. Kasaritak ida inton bigat. Saanan anas kan nga agtalinaudak pa'y dito'y balayo, Roland. Agpasngay ka pa'y. Sakbay apumanaw ka. Saan anadlaw ti ina ni Roland kan ti fiancé na arimwarak? Adamat tan urnong ko. Inor-urnong ko dagiti kwarta ngayon intad ni Roland. Saanak amarigatan. Gaputa adamat kawadwadan na. Umdas nga usarat nga ganakak. Kan pagpuunak iti basit a negosyo. At nagsardang ako siya iti batog ko. Umay kalumuganan, Marta. Ni Peter. Umay kalumuganan. Wan, kat agyaman ka. No kasta, saan nga mo ni Roland at imanaw kay Jay Balayda? Dinak namin palubusan a pumanaw. Iswahas, saan kun nga impakada? Kan saanak a nagpakada iti fiancé kan inana. Iti dayta nga inaramid mo. Maawatak, asaan anasaya at itrato dakan ka? Ay ayatak ni Roland. Kat maibturak ti amin arigat nga ipalpalak am ti inana kanyak. Ngam, amkag nga amangan numadaksan to'y sikog ko. Isa nasaysayat no agawid ako ni Jay lugar mi. No kasta, agawid ka itan ije lugaryo? Juan Peter, mabalin ka di nga itulod na kay terminal ti bus. Sige, itulod kan, aging ka ije lugaryo. Nagmayat gayam dito'y lugaryo. Presko pa'y ti angin. Juan Peter, agyaman nak iti panangitulod mo kanyak. Awan anyaman na. Gayam ko ni Roland. Isu atinulungan ka. Tangay malaman. No bigat ka lang nga agsubli jay syudad. Amok na banog ka nagmaneho. Sapay nagadayo dito'y lugar mi. Sige, nukas tati ko nam. Kasta gayam din napasamak. Kunaklakit din no sikat ikaayan ayat ni Marta, Barok. Saan, Nana? Basol ko dayto'y anapasamak, nanang. Kat, kasano nga rudan? Agpas ngay ka na balasang? Awan na nyaman na. Saan ko apagbabaw yan to'y sikog ko, nanang? Naragsakak, gabutadan ton anak ko. Ala, anya ngay nga rod. Babaero at talaga ni Roland, Marta. Ngam itala ang anak kasikog. Peter. Si kala ang tiamok anasikugan na. Ala, bayam nga rodan day jay alalaki, Marta. Lipata mo, saan aseryoso kan ka? Iso alipata mo. Oh, kasano? Agsubli ako ni Jay syudad. Ay wanam ti salunat mo, Marta. Juan Peter, di mo latan masasao ka ni Roland nga dakon dito'y lugar mi Sa bagay, maamuan naman kan saan. Awan bibiyang na dayjay. Kaputa sa anak mo't ngay ayatan. Nga masaknan kan ka. Gaputa masikog ka. Tisikog ko lang tinapatagkan ko na. Nupay kasta. Pagyamanak lata. Ngam, naamiris ko asan arumbang ama-amuan na tiayan ko. Ta sigurado, yadayunan to tipas ngay ko. Sa bagay, kasta ti plano na talaga. Ngam, jak itulog akasta. Uray bak nang da. Saan dan to amayad dayo kanyak tipas ngay ko.
Nakaturugan dayta anak mo. Isu nga impaidak di takrib na, tanabanugak anang uba nanang. May san atawon ti anak mo. Ay naimbag ata lalaki ay. Aapay ko mano babae, nanang. Kayat ko ti lalaki atap no makatulong kan ka. Ngam sa bagay, lalaki man kad babae. Naragsakak lata, taadapok. Ay sayang, no si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo, ay maragsakan kumamad. Nanang, Ane, adalugan na nagsardang di tabatog. Asino nga tati akin lugan iti dayta? amang ano sa nga ili ti karuba, ah? Inak man tanawan di tatawa. Ha? Ay, Marta! Ni Peter! Adda kadwa na lalaki! Kumusta kan, Marta? Kumusta ti anak ta? Pasensya ka na, Marta. Diya ko nalapdan ti bagik. Anang ibaga ka ni Roland nga adda ka dito'y lugaryo. Peter, Tinasayaat. Agsarita kayo adwa. Sige, surutak ni nana ko lasa di taparangan. Panawan kayo pa'y. Mabalin ka di akita ti anak ta. impan ko iti silid mi. Tadyak kaya tamalukag titurog na. Marta, No imay ka, tap niya dayam kanyak ti anak ko. Mapaay ka laang. Gapot tadyak itulok. Matayak pa'y nga umuna, sakbay ang mapasamak dayta. saan? Awan panggap ko amang dayo iti anak ta. Saan ka di akas na ti panggap mo? Kayat mo idi nga ipasngay ko ti sikog ko, tas ikatimang padakkel kan ko, ana. Idi day ta. Ngam saan itan? Diyak kayat ti riribok, Roland. Bye-bye-an na kami ni ti anak ko. Adaan ka matan iti fiancé. Kat nalabit nga dapayan anak yu. Saan ko akayat ni Delia akatakunay na itibiyag? Nang namnama ak, amasarakan ka matlaang. Kat baliwan ta timang rugi. Anya, saan apa nagayat dayta, Roland? Idi pimanaw ka. Sinapsapol ka. Aging gaan awanan akong itinamnama. Kanayo nak ngagbartek. Gapo iti dayta. Nabaybay akti salunat ka. Dayta ti gapo na nga impudno ni Peter nga ammo na ti ayan nyo. Anya, Kat umay na kayo gahan paspasyaran dito eh. wen. Nagbalinan anasingad apagayam ko ni Peter. Marta, ikanak itigundaway ko ang mangayat kan ka. Nang runa pa'y taaddan anak ta. Anya, Umakarak dito'y lugaryo. Mangipatakderak dito'y itinegosyo. Tapno saan tayon nga agiin na tayo. Ikam iti gundaway ni Roland, Marta. Kat patsik ang naragsak kayon to. Peter, Awan dan iti fiancé na. Isu anapanan iji abroad. Kinasarita nakmat idi ni Tita Susan nga ina ni Roland. Ano kumamasarakan na ka ni Roland? Agkid daw kano iti pamakawan. Rinang ranggasan na ka kano idi. Kat ikiddawan na dayta iti pamakawan mo. tsaka mo ti sawag ita, Peter. No ita, jak kayatan ti agdarasudos. No talaga ada kami ka ni Roland tinay kari iti tunggal maysa. Da kamin tulat na. Di ka katipay mapan maturog, Marta. Ang mga no agriin ti anak mo kat agsangit. Narnaganan, nanang. Apay, anyaya ti pampanunutam. Ni Roland, nanang. Anak, mariknak anapod no ni Roland itinbaganakan ka. Akayat na ka nga ikalaysa. Nanang. Ngam adakan ka dayta anak ko. Panunutam anaimbag. Marta, adtoy ti alahas nga isagot ko kan ka. Nangina dayta. Adakan ka no ilakom wenno aramatem. Madam, Nagpilit ni mama nga umay kamin dito'y lugaryo. Tapno makita na ti anak ta.
Pagbabawyak ti kinaulpit ko kan kaidi. Pakawanan na ko, Ma Marta. Sapay ko, ma, taging gaita, kat ay ayatang pailaang ni Roland. Kat numabalin, agkalaysa kayon. Ha? Paikalay sa kakadikanyak, Marta. Kayat ni Roland nga agnaudan dito lugaryo. Tapno saan kayon nga agsina. Ano kasta nga rod, dito uyak matan nga agnaad. Ha? Pangaasim, Marta. Paikalaysakan iti anak ko. Naragsak ti ending to'y pakasarita at Mr. Lonely. Nagkalaysa kami kini Roland. Kitita, itultuloy kumaten ti agadal, takayat ko ama ipalpas ti panagadal ko. Naragsak kami, kat pagyamanak unay dayta iti Diyos. To'y pagayam mo, Marta. Agyaman iti dayto apakasarita ang pagayam Marta. Ket agpaay dayto nga adal ken inspirasyon kadagiti naayat a dumdumngeg. Ala, sabay la kumatag tultuloy ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Marta. Adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Nagpawitan ni Walter, nanang. Isa nga umay ko bayadan dagiti amin nga utang mi kata kayo. Ay na, nagsaya aton nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di nangala kadakwat a kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Di laang kanan da tigatangan da. Saan ba't la marigregata ni ija abroad? Saan ka no, nanang? Kat no idi nag-video call kami, limok magpaikit di Ay, nasaya at nokasta. Hay, naksayan mo't laangan ti panagdandanag ko. Impakita na nga ro di pagtrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayam, nanang. Kan ado da a Pilipino nga agtrabaho ijay. Aya, ay palagi pam tunggal agtungtung kayo. Aliklikan na ti sulisog. Sulisog? Ninanang mo, tilay bagbagan? Ay katuan mo't anak ko. Adamang mangag ko nga ado kano ti sulisog a babae di ta abroad. Saan namat siguro nga aramiden day tananang. Agasawa kami. Kan addan anak mi. Mapanunot na kadipay laang dag babae. Anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurok ngayon ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan dak, tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir. Kaya't mo asawen. Saan na kayo nga awagan? One, sir. Si Mardang matan ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. Echik ko dito'y record may tinagan na. Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa bali a pagilyan, kat adada iti nasaya at akasasaad. Tamamuan mi lata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami ngamin ti madaksan, no baybayan mi ida. Nasaya at no kasta, sir. Daytoy, nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaad na iti lugar nga ayan na. Regular ang maititan ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaad na. Apay nga rut asaan na kami manlaang nga awagan. Dayta ti jak masungbatan.
Adamot day off da. Tapno maawagan da kayo kuma. Sir, Awan ka di tigayem na. Nga amamom amabalin mo ang kontakan. Tapno agdamag ka. hello. Siyak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kan ta na disturbo ka. Sika lang amin ti mabalin ko nga awagan. Maawatan ka, Marlene. Mano nga minan abulan, asaan nga imawawag nila kay ko. Kat madanagan akan ko ana. Kasta ka di. Kinapudno na, ag-roommate kami. Aday jay kusina, aglutluto iti kanan na. Adan sa papanan na. Mabigla nga, tay nakayaban. Sige, katagyaman na. Uray siya, kat maladingitan akmat. Doapay asaanan nga umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ako namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka ko bang agpanunod iti kasta? Adan na kaibaga kanya, nga adan sa kano babae na. Ay, unay matan. Daita, ti pagbutbut nga ka mapasamak. Kasano kaming kadagiti anak ko. Iso nga ita. Siya kung ti agbirok iti wakas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakabsat ko. Jakman kayat nga aramidan da ito'y. Ngam kasapulan. Tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagregrigat kan. Malagip mo ti umasidag kada kami? Manang. Idi pailaeng binalaagan da kan asaan aday di akla si alalaki ti pakiasawaam. Tanaesem iti babae. Ngam anyangay. Sinurot mo lata ti riknam kat nakiasawa ka kenkwana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda tapno saan da ka ama pakibyangan. Di pa'y anapasamak da ita, manang. Saan mo kuman nga isublipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardangan ang nagpawit iti kwarta, tada babae agas-gastusan na ijay. Wan, manang. Kat ita, umasidag kan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, manang. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abaybayan, takabsat da ka kat ngarod. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot day tamanang. Agyaman ak tamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawid ko man dito'y Pilipinas. Wan, nanang. Ngam, awan mo't. Saan mo ta nagaw-awid? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo nga amo no nagawid dito Pilipinas? Asan ang nagpakpakita? Wano, andapay lang iji abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutag, Marlene. Panagkunak, nagawidan dito Pilipinas. Ngam, sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na. Nalabi, iji balay ti babae na. Uunay matan ni Walter. Saan ang nagpampanunot? Imbag lakit din, tadadagi ti kakabsat ko amang tultulong kanyak ita. Uri na kang ngagak iti agkakasakit asao. Ngam saan da ka binaybayan. Ay, agpakolehyo ako, nanang. Kabaelak gayam nga isa kadagiti anak ko. Uri no agmay sa aklaan. kaasi ka ba't, anak ko? Saan nyo kumaapanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbagnal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka ah. Siyak di gayam ni Walter G. abroad. Malagip nak. Ay, Juan. Si kagayam di ka video call ko iti. Umay ka, umunag ka. Agyaman nak ah. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balay mi.
Jak masangot ti agdalos. Ngamin, mapanak aglakla ko. Kinapudno na. Biniro ko pa'y daytoy balayo. Nagfurgudak ngaminan. Kasta ka di? Wen, nakaurnungak ngaminan. Kat plano may ni misis, amang ipatakdar kami iti negosyo apagrugyan mi. Nasaya at man ta kasta ti plano yo? Ni Walter, nagawid ka di dito'y balayo. Saan mi anakit kita? Saan anagaw-awit? No kasta, nagawid ije balay ti babae na. Day tama ti atap ko. Saan ko apirpir dyan? Gam idi nakaawat idi dakkel asweldo. Sa balin tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilyana. No idi, urayak lagsang sangit. No mangmangag ko dagita nga istoryam. Ngam no ita, timmang ka nanday ti pusok. Iso asaan ako na masaktan pa'y. Ay, namin ano a binagbagaak. Ngam saan nakadengdenggan. Inaramid na latta ti kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan a paanawa. Nalipatan na kamin anamin pinsan. Naragsak nga ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ay, ano siya ka? Mabainak. Uray ka ano man. Jack aramiden day ta iti pamilyak. Imbagan ka, tadaan ka iti kasta ka panunutan. Nagasat unay ti asawam. Sige day talang ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamom kanya. Marlene, nukas pangarigan, isubli kun ti bulod ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, at idog pa ti biyakyo. Nakapsuta ko, balasang ko. Marikrik nak, asaan ako agpayagpay. At idog pa ti biyakyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarigan, tagsubli pa'y kada kayo. Nanang, ikarkararag ko, asapay ko ma. Tagbalbaliw ni Walter. Katsublihan na kayo a pamilya na. nanang. Mailiw ako na yan kan ko, ana. Ngamsaan tayo mat nga amo. No sa dino, ti ayan na ita. Napaggraduar mo ti inauna nga anak mo, Marlene. Wen, manang. Kat ko na namat nga ituloy na kano ti agadan. Agberok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakamutan day ta nga anak mo. Tapagadalag pa'y matag iti kakabsat na. Ay na, agina na kamutan, Marlene. Napigsaak pa'y. Amok, napigsa ka pa'y. Ngam sikat iti makdar nga ama kan ina kadagiti anak mo. Agasam ngay arigat dayta. Kasladyak pulos marik na tirigat ko, manang. Tanakitak mat asaan anasayang dagiti sakripisyok. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko. Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agiina? Panagkunag, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak siguron itibiyag na. Linipat kon ti ayat para kan kuana. Saan mi matan nga orayan ti panagsubli na. Asino nga taaya ti sangail. Sapay mapana ko naglako. Mabit lang. Tulungan ako, Marlene. Walter! Ado, tinagapuak. Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apay nga da ka dito ospital, Marlene.
Manang, Sino din yung ospital mo? ni Walter. Anya? Nagsubli na dyan lalaki? Maasyanak, gaputan na kapsot. Madama nga eksaminan dagiti doktor. Di la mabain? Itatagsaksakit? Sana kayo la nalagip? Di mo pala pinapanaw? Manang, Nagpuskol ti rupa na. sininaan ka nun si babae. Idi saanan ang makaitid iti kwarta. Imot utang ka nun iti pinagpleti na. Tapno makaawit ka ta kami. Awan babain na day ta lalaki. Papanawam kit di. Sa dino ko matipagkamangan na. Pimusayan ti inana. Isu at tulungat, manang. Adu ti mangmangeg ko a panangum si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanen ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak ngamin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyag na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti kasasaad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo kas asawa. Takasta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa mga iwanan? Saan na kayon a matulungan a pamilyana gapo iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.